Það er strákar, Eyjar, Þóroddur Óri, framlengi við KR hér í dag. Byrjum bara þér, Þóroddur, það mikið talað að þú ætlar að fara meginlandi til Bandaríkjanna í háskóla eða eitthvað. Hvað, okkur er þetta að kjósa KR? Ég bara átti góðan fund með Helga og við ræddum bara aðeins málin og framtíðina og veist, í þess, eins og staðan í dag þá var bara best að taka eitt ár í viðbúð til og kannski taka bara svona eitt alvöru tímabil. Það sem þetta kannski eins og einhver myndi komast að orði ekki efnilegur og á næst tímabilið verður kannski svona, þú veist, komið svona okkur hlutur í liðinu. Já, nákvæmlega og bara halda því áfram bara að þú veist, vaxa. Já. Bara og ég fíla Helga í botn og kópa og þú veist, bara líst mjög vel á næsta vetur. Vegar, þú ákveður að vera áfram í KR. Hvernig varst þér ganga á þessu tímabili? Já, svo var ganga bara ágætlega, sko. Tímabilið byrjaði kannski ekki gríla vel sem fyrir mig persónulega en svo svona er leiðið tímabilið ekki alltaf að spila aðeins meira og gekk betur og komst betur rullu í liðinu og já, vonandi bara haldið á næsta ári. Þú veist, farin undir lok tímabilis að koma inn á með rosa mikið sjálfstraust, að það var rosalega munur á þér á þessu tímabili. Já, mér erst alveg eins og með leið betur í lokin, bara inn á vellinum og vonandi get ég bara byggt á hann það fyrir næsta ár. Hvað var náttúrulega svona í skrítinni aðstöðu, svona ef ég spyrir hvað, það er náttúrulega leið sem að vann einhverju sex titla í röð og þetta er stórveldi, en er eitthvað sem svona, veist, Helgi vilt kannski ekki heyra það, en það er svona ákveðin uppbyggingafasi sem að er í gangi eða ekki? Jú, ég held að með segja síðast ára að vera þannig, en ég held að allir í KR heimilinu og allir bara í KR vilja að vinna næsta ári og bara eins og öllu á landinu. Þannig ég segi, held að þessi Helgi tala og verður bara að hafa marga í hverju stöðu til þess að geta barist í mínus og vilja bara að vinna. Þóroddur, hvernig líst þér á að fara að spila með Degi? Bara mjög vel, sko. Búin að fylgjast aðeins með honum að spila á mótunum og þú veist, hörku leikmaður, sko. Og þú veist, kemur alveg með ákveðin hraða og ítir boltanum upp völlinn og þú veist, góður að finna menn. Mm-hmm. Og þú veist, bara geggja þær að skora og frá að leikmaður, þannig að ég get ekki beðið eftir að spila með næsta vetur, sko. Lakka þér jafn mikið til, hvað er? Já, ég er bara sam